Bà ông nói đường. Nói đây là cái này. Ông làm cái đường. Làm cái đường đấy hả bạn? Ha ha. Oh. Bunda na bunda. Sekanda size le dergone no iya. Iklang balik. Oh, itu orang sidamnya. Sobbiso hobai jayane bunda. Noy da. Ada posisi lo dah. Nah, las di sini posisi aja tujuh. Kenapa sudah ke? Bisa ndo. Posisi orang sih. Bisa aduh. Sama dah. Ngoi dah. Malam ada. Sama dah. Mohon nahi dah. Mohon dah. Kamu ntar ke? Ya. Hari ada. Ini kena jeng. Kita lah. Selus lah. Nama? Movie masih mana? Emre bilik naik boleh, tu muda. Masih tu kita mamai kom posisi lo. Jangan bawa ikut posisi kolam sih. Nore. Itu nore. Itu cash sudah मिल जाएगा ना. Direct दूध बोले हैं लोग. 2000. Ini mana? Bini mana mak lah? Bundi nua, bunda ne. Lanai tay musuh lagi ntar leno. Deh, sudah. Labai ni posisi. Labai je bukan ni. Mabe di mana mabe? Parma tu kini kasih le. Dangor no, pura dangor ko mana ini? Dangor. Guarantee asin na. Guarantee asin. Dana kamal. Labai ni. Kilo aise? Hah? Posisi. Pakai pisang? 20 taka. 20 taka? Ini kan larang kan? Pakalan nama ini deh ya. Pakalah. 20 kilo. Hangsi deh. Mana besar deh? Deh. Mata gue bayar nih. Labai lu furda ya. Labai. Mani? Bostani 10 taka. Malah baik, anda tiket betan cuma ke? Malah. Oi, lama ho ni. Thank you leda, pas nalan jaga. Ya, imagine ni. Semua cara. Senggola main lagi posisi sola ni ya. Lama leda. Posisi sola baik sih. Wah, orang bore ni.
दांनोसै जानो जाबाय गोथाव ना अमा बायनायनि गयल' जानोसै आं बे आदायानो जोंनिया नायना होदों आं माथो रोंनाय नङामोन आदाया अबेनि आंलाय माबानिलै हा बालिसियानि दा आदाया बिराद मोजां नायनानै होबाय आंनो अमा दाम खमावनो बुंला आरोना 2500 दिनैसो मोनथावना नङामोन गुन्दैया बिराद खम बिराद मा होनो गुन्दै गोजा आरो बुन्दा अमाखौ बायनो हाया लोगोफोर लाबायलै 2500 बुन्दा लाबाय इसे फिसा होनबाबो 2500 आइयाव दङ बायखांनानैलाय मा थाबाय थाबावनो लोगोफोर जागायावनो अमा बेदरखौ मोनो अमा बाजार ओंखारलांबाय जोङो नै मोनथावना नंगौना नङामोन 2500 नङामोन मोनबाय थगाय थुसिसै नामालाय मोनदों गारिया गेजेराव दोनदो बेटा थादै बेयावनो बेखौ गारा लाफा औ खारनो नामायनाङा दै अमा नायनायाव आङो बे सन्जिबखौनो लाबोबाय आंनि उन्दैनि लोगो बियो बिथाङा बिराद लोगो गामि दरसेनिखा होमबाबो लाबाय थायो जों हेनसेन मा खान्दोंलै मा बियो अमा बायदों अमा मानिफ्राय लाबोखो उदालगुरिनिफ्राय उदालगुरि आगै नोंलाय मा होनो नों मा होना जेबुनजे बेलाय मा बुस्थु ब्रा कुरकुरि औ कुरकुरि जानबानो आबैयालाय मा बुङो बुंदो आंलाय मा बुंनो आं अमा खानो नामायदों अमा खानो नागिरदों आच्छा ठीक है आच्छा दादिया ओमफ्राय दा अमाखौ दिहुननो नागिरदों आरो मोजां लाब्रा मोजां ला नै नायदो अमाया माबायदि नै ai gì vào nào là lấy ở kia đây này đuông mẹ mà bay đi chung cái ra đi gì là đúng sao đúng sao ơi mà dustu bara sana đây nuah bau hui pizza kan ber no nggak sekarang gue mulai sundang sekarang gue bukunya dang masuk bisa omna माबादो hah फाइनालि खाखांबाय जोङो नै खाखांबाय Orang cibai tayo. Abaya akai sakit nasi akai. Tajia le akai sakit nasi akai. Tajia. Akai sadeng. Menglebih yang. Mengbai. Abel mengguna mengakai. Abel mengguna mengakai ha. Nuôi nay chưa? Oman suka ke? Nei, mau bagi. Cuma rani nang. Nay deh nei. Nei deh. Dah jabai nunan kursi jaga naja kai. Hah? Ang kursi jatuh. Ang kipini pun kerja.
बिमाफ्रायगा बै अमायालाय गुन्दा ना गुन्दि गुन्दा गुन्दासो मोनबाय आरो नों हुवाफोर नालाय बे हुवाफोर जाबाय दा औ माथो माखौ नाहरबाय थायो खानाया गोरा खाखादै गनोबो हागौ जाबायना जाबाय फाइनालि खाखांबाय बेटाया दोङो नै जोंनिया